Isa pa. Isa pa. Dito, blow mo yung candle kasi. Blow mo yung candle, bilis. Happy birthday, Papa ka na, bilis. Kumanta ka muna. Kumanta ka muna. Kumanta ka muna, sabi. Kumanta ka muna ng happy birthday, tapos blow mo yung candle. Kanta ka muna, wag mo munang ipan. Kanta ka muna. Kanta ka muna. Kanta ka muna. Happy birthday. Happy birthday, sabi mo. Happy birthday. Dali. Donut yung gusto mo, kukaan mo na. Dali, kanta na. Happy Birthday, oh, kanta ka muna. Kanta ka muna. Hindi na ako man. Hoy! Ano? Lakasan mo! Happy birthday. Nasusunog na yung upuan eh. Happy birthday. Hindi yan, bato yan eh. Papa.